Zedún ze honó zagar mazé añárar Ruáingga koum ókkol asé. Tó Ruáinggar cántir adde ripartíconor babote báfa sinta goríbolla uggúa komiti baindé, hé komiti íbar nam óilde RCPR. Toi systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añáráre forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Ruáinggattú aijja Mogor fúañttu giyé goi. Aijja Arkan, añáráre onorá bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya. Ziyán de asé Rengunor mazé Wenji Miya Pue buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor mazé de asé, gare onsai gorúte maijjé de hér bútore Musolman asé de noní añárattí. Duniya Mog, Borma, Hindu, Borgua, e saijjal loiyóre añára ekkána bicí dake maikká zukká. Añáráttu larai tarai dhoóñr endilla ekkán fáçafaçi haçahaçi dibar lla añáráttu arzu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyó. Shamsi fi nisfin nahar. Thík 2000 rojottor mazé bilor tarif gorá no foré, bil honó dahá diya no foré. Aijja Suad macót de kemfo nerafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfo nerafot diye Allaye, añárar átor mazé kemfore nerafot gorí faijje, e Allah ibáye sailé añárar átor duara Arkanó azad óit fare, incállah. Cíde zaga yíanoré, añáráre bol gorí mount goijjé de yíanoré, duniyaré añára bisar dir. Duniyai añárar sáñti táibo, añára añárar sáñti táikkum, añárar fúañti Kúda táibo, incállah añára kamiyabir dorjat foóñiccum. Borma no aibar agottí, héçe British accíl, Britishor agottí de age bacágiri accíl. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára duniyar tamam zedún ze honó zagar mazé añárar Ruáingga koum ókkol asé, yá duniyar zedún añárar Musolman ókkol asé, yá le fura duniyar tamam organization, zedún world or mazé countries ókkol asé, duniyar hotá añára message dito sair, añára e jamaat ibá uggúa Ruáingga jamaat. Añára yián mazé ziín boiccí de así, iín fura 12 lak Ruáinggattún cunida cunida basí basí óre ulumaye keram ókkol, Cékul Hadis ókkol, endilla mastor sáf hazarat ókkol, cif mazi ókkol, hed mazi ókkol, dhoóñr dhoóñr decór mazé accíl de koumor murubbi ókkol, beggúnottún cuni cuni loiyóre tokriban 200 foijjonto Ruáinggar cántir adde ripartíconor babote báfa sinta goríbolla uggúa komiti baindé, hé komiti íbar nam óilde RCPR. Te ibár komitir nam óilde ibá, mani mutamut kúlasa ibár de asé, kúlasa baiththát mazé óile Ruáinggar uggúa pis komiti ibá. E jamaat ye kemp mazé Ruáinggar re cántir sáte rakíyore, añára Ruáingga koum házar bosór lóti Arkanor mazé zindigi gorí aiyír, añárattú nizor hók kal loiyóre, oinno koum ókkol zeéndilla niki Bormar mazé zindigi goré nizor right loiyóre, añára yó nizor right tán loiyóre Arkanot zaiyóre, keéngoríyore añára zindigi gorí faijjúm, bosobas gorí faijjúm, e hotágan añárar jamaat ibár, añárar party ibár de asé moksod, añárar yián target. Añára Memanaiya muwaiya fataiya za, añáráre forcibly displace gorí, dui kisimor plan gorí, systematically genocide, practically genocide, dui dóronor genocide gorí añáráre forcibly mount goijjé de aijja 8 bosór, Ruáinggattú aijja Mogor fúañttu giyé goi. Bormattún añára naingan sáre tóngsu goijjúm de no. Añárattún lingle gorí, mathiya nese gorí, luya dhamiya thaik goijjé de inore, añáráre diya foribó de, añára ín kúzir de. Arkanor zominor Ruáingga tákiyore, aiccí de zaga yíanoré, añáráre bol gorí mount goijjé de yíanoré, duniyaré añára bisar dir. Duniyai añárar sáñti táibo, añára añárar sáñti táikkum, añárar fúañti Kúda táibo, incállah añára kamiyabir dorjat foóñiccum. Duniyaidarir añárar zedún de asé añárar koumolla, Ruáinggalla, onorá báfa sinta goródde asé, bekkúnore añár torfóttu yián request, añára saidde Arkan, añáráre onorá bidecór ikká no saiyó, añára bidec zoiya no, añára Arkanot zoiya, Allar waste añáráre bidec loi zaibálla, onorá mehénnot no goijjó, añáráre Arkanot di feçaibálla, onorá añárar fúañti mehénnot goró. Añár dec óilde Arkan, Arkanot aññí óiyi, oinno lumiyo zedún asé, un bekkúne dheén dhuakkuare bekkúnolla asé, endilla dheén dhuakkuare, añáttu no baa foribó, cenole yade yame. Meyalo mopibu. Yago yame, pile piyame, mopilo lo meyao. Añára yó uggúa zat to. Añára yó uggúa lumiyo to. Añára to terise no. Añára yó luta to. Añára yó luta to ide to. Onorá báiyain zedún asó, bekkún añáráre yián be ki goró, bála nozore Arkanot zai fari de yián beso. Duniyar insán hísabe añára zamattú zindabad gola fendila goríba, añárar fuain suaindor elóm ar tamam zedún zindigi goró de keda soro saman asbab zoriya asé, beggín añára cún cún gorí de tolla buli ore, añára nizor decór hókkan loi nizor decót zaibálla sair. British accíl de somot mazé añára Bormat accílam de yián, añára Bormar mazé de asé, mani, beggún de asé óiye de yián, tákilam de yián, British government goba añárar. Borma de faiyé de sali astóte na. Borma no aibar agottí, héçe British accíl. Briticor agottú de age bacágiri aiccé. Hé ottór maze arekbar asté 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 kisím kisím tokka ókkol aiyóre baade tar baade azad faiyé de. Ziyán de asé Rengunor maze Wenji Miya Appue buli hoó, Gaiyum buli hoó, híyanor maze de asé, gare onsai gorúdde maijjé de, hér bútore musolman asé de noní añárattí. Duniyar maze insán hoóde bekkín insán. Hére ze mani dórmo forok de. Insánor dóilla gorí, tuáñra zeéndilla de asé, cánti babe roiyó. Añárattí yó táite cánti la buli arzú nái ni. Rohingya hoóde yían, Rohingya hoóde lofzó ibá Arkanor asóli bácinda óne noó. Iín de asé kashamsi fi nisfin nahar. Thík dujja roidottár maze bilor tarif gorá noforé, bil honó dahá diya noforé. Arkanor asóli bácinda Rohingya de yían misu mossu nozané de honikka nái. Gator bútore fiñára eddúr zane. Rohingya Arkanor asól bácinda de yían. Aijja 6 macór de kemfo nerafot ói giyé goi. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. E ettefak ibá loiyóre añára zeén kemfo nerafot de Allaye añárar átor maze kemfore nerafot gorí faijje, e Allah ibáye sailé añárar átor duara Arkanó azad óit fare, incállah. Ei hísabe añára fura koumore hotá rikuwes gorí de, añárare onora dile jane modot goríyore, añáralla dua gorí, añárar sáñt dibolla acá gorómor. Incállah añára fura koum bekkún ettefakor sáte azadi loiyóre nizor decót zaibálla añára bekkún redi óiyi, onora añárar jane male modot goríbolla acá gorómor. Añárare tin ballóti ya Bangladecór maze añárare baifus loiyóre endilla zulumor sáte Bangladec duñrai de ére sair bar óiye. Añára Bangladecór governmentoré, endilla UNoré, international communityre, endilla Europe asé, endilla OIC Islamic country asé, ASEAN dec asé, añára hárattú hára añárar decór maze añára zaibálla añára sair. Mog, Borma, Hindu, Borgua, e sair loiyóre añára ekkána beci dake maikká zukká. Añárattú larái tarái dhoóñr endilla ekkán façafaçi haçahaçi dibar lla añárattú arzu tamanna yían nái. Hári no faittá añára ikká no zaiyum. Onora fura duniyare añí hotá zanaitó saidde, aijja añára Arkanor zobinor maze Hozrot Umor rodiyallahu taala anhur helafotor zomanar lóti musolman añára accílam de, Rohingya accílam de. Añárar fúañti ziín jura baindá murung accíl, e murung Arkanor zobinor, Bormar zobinor foóila hókdar de añárar fúañti. Eén hodún koumoré aijja Buddhist dórmo olaye genocide gorí, aijja añárare tin sair bottor foijjonto Bangladecór zobinor maze añárare rifuzi banai raikké de, ér bútottún aijja sálla lagatar 8 bosór foijjonto rifuzi añára boni así. Acá gorí onora añárar mesejore fúniyóre joldittú joldi e Rohingyare Arkanor zobinor hókdar bana dibolla, zedún gora fore edún goríbolla onora toiyar óiba buli añárar torfóttu onorare arz gora zar. Zuún niki decót bidecót añára Rohingya ókkol asó, eçé zedún niki asé, añárar mazi hemmazi ókkol, eilla mainno oinno bekti ókkol, alem hozrot ókkol, walla billa talla eçé asé de ummukkur koumor fikirot aiccé de, hono moksodot aiccé de no. Hono ke zedún Rohingya decót bidecór maze asó, ibá beggún onora zedún asó, onda asé, beggún ibár maze aijjó buli acá gorir, uno fikir moksod cúdu ekkán, ekkán óilde Arkan, Arkanor maze añárar hók añára keéngori faiyum, añárar hókot añára keéngori zaiyum, añárar decót añára keéngori zaiyum, yián olla buli óre. ကျွန်တော်တို့မှာ တခြားနိုင်ငံတွေမှာ ဘယ်လိုဆန္ဒရှိသလို ကျွန်တော်တို့မှာလည်း ကိုယ့်နိုင်ငံကို ကိုယ်လိုချင်တဲ့ဆန္ဒရှိပါတယ်။ ဒီဆန္ဒအတိုင်း ကျွန်တော်တို့ကို ယူသွားနိုင်ရင် ကျွန်တော်တို့လူမျိုးစုကို ယူသွားနိုင်ရင် မြန်မာနိုင်ငံအတွက် အရှုံးရှိမှာမဟုတ်ဘူး။ အမြတ်ရှိမှာ။ We call upon the international community to take decisive action